Mahina ang tion, kita maghiliog yun. Aton itipong ang party list sa mga Negrosano. 136 abang lingkod. Aton butuhon. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. Tingog sang mga imol kag mga mamumugon, nagadampit sang ginapigos kag magagmay nga setpon. Ini ang atong paglaom dapat naton itipong sa maabot nga eleksyon abang lingkod aton butuhon. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. Sinsiro nga magaserbisyo kag may panindugan, handa nga magbulig kag atong masaligan. Sa maabot nga eleksyon, hindi pagkalipatan. 136 abang lingkod, aton nga buligan. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. Gani mga kauturan, sa maabot na Mayo 13 nga eleksyon, hindi naton pagkalipatan 136 abang lingkod. Katapusan nga numero sa inyo nga mga balota. Ang bagko mapaglaom kag tingog sa mga Negrosanon. 136 abang lingkod, aton butuhon. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota. 136 abang lingkod kita. 136 abang lingkod sa inyo mga balota.